Ākinakina tonu e hoa mā, ahakoa i hinga te kapa Blues i roto i te State of Origin tuatahi i tēnei wiki, e rua tonu ngā tākaro kei te toi, me te aha, kei te whakapono tonu mātou o te Hāhi Blues, kei te whakapono tonu mātou. Ko te amorangi o tō mātou hāhi, ko Whāia J. May. Pēhea ō whakaaro ki te tākaro i te pō apa nei e hoa? Oh, e hoa, ki au nei, kāore te tākaro i tino eke ki te taumata i wawata ai. Āe, āe, i hinga te, tō tāua kapa blues, engari, māku tonu e mea atu, hongehongea mārika te tākaro. Pai kē atu ki au kia kitea atu te whakatumatuma, te mekemeke, te kakama o te hinengaro me te tinana, tae atu ki ngā rutu taikaha rawa atu. Nō reira, e ono i te 10 tāku tatau mō te tākaro tuatahi nei. Ā, kāore a Paul Gallen rāua ko Greg Bird I te aroā kapa Blues a Kenepea mena i reira rāua, ā, kua raru te kapa Queensland, kua kotiti pea i tā rātou mahere tākaro, ā, kua pai ake hoki pea te tākaro hei mātakitaki mā tātou. Aua atu! Ā, heoi anō, ko aua toki anō i pīataata mai rā, JT, Cooper Cronk, rawe rāua mō Queensland. Ā, Josh Dugan, Josh Morris, Ryan Hoffman, tino pai rātou mō ngā Blues, engari, Ki te pono taku kōrero, i āhua hōhā haere au, e au e mātakitaki ana. Koia pea te take i warea ai au e te moe 10 meneti i mua i te tākaro. Te tūmanako kia hikohiko ake, kia hihiri ake te āhua o te tākaro tuarua. Ehara au i te kuia. I warea koe e te moe. E tata ana, engari. I warea koe e te moe, he kuia rawa nōu. Koinā koe i warea ai e te moe. Tata ana, engari kare anō. Tākaro whutupōro nui a te pō nei, whatu moana ngā Crusaders ki ngā hauāwhiowhio Hurricanes, pēhea? Āe. I kī ana te nuinga e kore te kapa whatu moana e paku ka tata atu ki te kapa hauāwhiowhio ki roto o Whakatū a te pō nei. E hoa, i roto i ngā tākaro e ono o kō tata ake nei, I waenganui i ēnei kapa e rua nei, e rima ngā toanga ki ngā hau āwhiowhio, kotahi ki ngā whatu moana. Kua roa te hunga tautoko i ngā hau āwhiowhio e manawa pouri ana, engari i tēnei tau e manawa reka kē ana rātou. I kōrero a Conrad Smith ki a mātou i tēnei wiki, hei tāna, ahakoa he tau hou tēnei, ehara i te mea he kapa hou rātou. It's been satisfying, it's um it's certainly a it's a job you know that's still you know more to do, it's it's undone at the moment but uh you know the, the way it's it's progressing it's it's it is it's satisfying um and you know particularly for for this group you know probably from four years ago it's it's largely the same group that was uh told we weren't much of a rugby team you know and it's still the same guys. You know. A Conrad, e hoa, e hia kē nei ngā rerekētanga, e rerekē nei te kapa o tēnei tau i tērā o ngā tau o mua. Ko te rerekētanga nui, kāore a Mark Hammett i te whakaako i tēnei tau, ā, ko te kaiako hou, he tangata i kataina e te marea, arā, ko Chris Boyd tērā. Engari, ko wai kei te katakata nāianei? Tika tau, kare kore kei te kata a Chris Boyd ki te hunga i whakahāwea i a ia i te tīmatanga o te tau. Nā, Hei whakatepe ake, Jamie, ko te whiu kupu a Katrina Grant, kaihautu i te kapa Pulse ki tētahi o ngā kaiwhakawā e rua wiki ki muri. He aha te otinga ake o tērā take? Ā, kua whakatāruahia ia i te poitarawhiti mō te rua wiki. Mōhio pai au ki a Polly, engari, tika tērā whakatau a te Trans-Tasman Netball League, he uaua mēnā e mōhio ana koe kua hapa te kaiwawao. Engari, kāre i te pai kia whiu kupu hanihani ki taua kaiwawao rā, ahakoa pēhea, katahi ka whiu kupu anō ki a ia i muri i te mutunga o te tākaro, nā wai i kino katahi ka kino kē atu. Kua mahi pērā au i mua, engari, koirā te ao tawhito, kāore hoki he tā whakaahua i taua wā e mātakitaki ana i ō nekenekehanga katoa, Kia ahatia, kāore tonu i te tika kia whakahāwe i te kaiwawao. Nō reira, kei te tautoko au i te hāmene kua utaina atu ki runga i a ia. Well, pai, te mea pai ki au kei te whakaae koe i te ao tawhito koe e tākaro ana i te wā i a koe koera te ao tawhito. Tēnā koe, kua whakaae koe he kuia koe. Ka kite, ka kite i a koe, tēnā koe.